Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Пирӗн студи хӑни Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӑслӑлӑх ҫыруҫи Леонид Порфирьевич Петров. Ырӑ кун. Ырӑ кун пултӑр, Леонид Порфирьевич. Леонид Порфирьевич, Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗн институчӗпе Чӑваш кӗнеке издательстви пӗрле кар тӑрса ӗҫлесе эсир чӑваш чӗлхин ӑнлантару сӑмах кӗнекине кӑларма пултартӑр. Чӑваш халӑхӗшӗн тӗлӗнмелле пысӑк ӗҫ турӑр. Тӗрӗсех каларӑр, хаклӑ Елизавета Леонидовна. Чӑнах та пирӗн институт ҫак чӑвашлӑх анинче питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ туса пырать. Вот вӑл шутра ӗнтӗ ҫав ӗҫӗн пӗр пайне эпир кӗнеке издательствипе пӗрле туса пыратпӑр, мӗншӗн тесен пирӗн пичетленекен ӗҫсем вӗсем пысӑк тиражпа мар, анчах та ҫак пӗрлехи планпа килӗшӳллӗн туса пынӑ ӗҫ вара вӑл пысӑк тиражпа тухать те, вара вӑл чӑваш пурнӑҫӗн анлӑшне ытларах сарӑлать тетпӗр те, вара ҫак ӗҫе пирӗн кӗнеке издательствин ертӳҫи Валерий Петрович Комиссаров та ырлать, пирӗн институт директорӗ те хапӑл тӑвать. Унсӑр пуҫне пирӗн министерствӑсем те ҫак ӗҫе йӗркелесе тытса пыраҫҫӗ. Вот юлашки вӑхӑтра пичетленессинчен ӗнтӗ вӗсем чи пӗлтерӗшлисем, паллах, пирӗн халӑх куллен ыйтакан словарьсем шутланаҫҫӗ. Вот ман умра халь. Анчах пичетрен тухнӑ чӑваш чӗлхин ӑнлантаруллӑ сӑмах кӗнекин иккӗмӗш кӑларӑмӗ, иккӗмӗш томӗ. Издательство сайтӗнчи аннотацире каланӑ тӑрӑх, ҫак словаре совет тапхӑрӗнчи чӑваш чӗлхин лексикинче пулнӑ улшӑнусемпе килӗшӳллӗн хатӗрленӗ. Кӗнекере хыпар мӗн ҫинчен-ши ытларах? Ой, кӗнеке пирки ӗнтӗ пӗтӗмӗшле калама хальтен иртерех те пулӗ. Мӗншӗн тесен ку ӗнтӗ пирӗн пысӑк ӗҫӗн малтанхи утӑмӗсем кӑна шутланаҫҫӗ. Тӗрӗссипе каласассӑн, ҫак ӑнлантаруллӑ сӑмахӑн кӗнекин истори ҫав тери, мӗнле калас, кӑткӑс та интереслӗ. Ку ӗҫе хӑй вӑхӑтӗнче, 90-мӗш ҫулсенчех пуҫланӑ тесе калама пулать. Мӗншӗн тесен пирӗн институтра ятарлӑ комисси йӗркеленӗ. Ҫав комисси членӗсем ҫакнашкал словаре, ӑнлантаруллӑ словаре пӑхса тухма, хатӗрлеме пуҫланӑ. Ну, вӑл вӑхӑтра ӗнтӗ паллӑ чӗлхеҫӗсем пирӗн Иван Андреевич Андреев, Иван Павлович Павлов, Анатолий Ермолаевич Горшков, кӑшт каярах Юрий Филиппович Ефимов ӗҫлесе пынӑ. Унсӑр пуҫне ытти авторсем явӑҫнӑ пулнӑ. Но анчах та ҫав тӗрлӗ сӑлтавсене пула вара 90-мӗш ҫулсем хыҫҫӑн пӗр вӑхӑт ҫак ӗҫ вӑл кӑштах чарӑнса ларнӑ. Чарӑнса ларнин сӑлтавӗ ӗнтӗ Юрий Филиппович пирӗн пурнӑҫран уйрӑлса кайни те ҫыхӑннӑ. Анчах та ҫак 2010-мӗш ҫулсенче пирӗн институтра ҫак словарь кирлӗлӗхне тепӗр хут палӑртнӑ хыҫҫӑн ҫак ӗҫе эпир ҫине тӑрсах пуҫӑнтӑмӑр. Вара каллех авторсене палӑртнӑ хыҫҫӑн ку пирӗн ӗҫ вырӑнтан тапранчӗ. Вара пӗрремӗш томне, ҫак кӗнекен пӗрремӗш томне эпир 11-мӗш ҫулта пичетлесе кӑлартӑмӑр. 12-мӗш ҫулта унӑн хӑтлавне, презентацине кунта наци библиотекинче ирттертӗмӗр. Вот халӗ вара нумаях пулмасть ӗнтӗ ҫак пысӑк ӗҫӗн, пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫӗн иккӗмӗш томӗ тухрӗ. Хальлӗхе ку кӗнеке лавккисен сентрисем ҫине тухайман-ха, мӗншӗн тесен анчахрах тухрӗ. Ну, кӗҫ-вӗҫ интересленекенсем, тӑван чӗлхепе интересленекенсем, шкул ачисем, вӗрентекенсем ку кӗнекене те туянма пултарӗҫ тесе шутлатпӑр. Ҫак кӗнекене вӗренекенсем, студентсем, вӗрентекенсем тата, паллах, ахаль ҫынсем ӑҫта усӑ курма пултараҫҫӗ-ши? Ой, кирек хӑш самантра та усӑ курма пултараҫҫӗ. Вот нумай чухне эпир ҫавӑн пек сӑмах пуррине ӗненетпӗр, илтетпӗр, анчах та. Хӑш самантра мӗнле пӗлтерӗшпе калӑпӑр усӑ курнӑ? Ҫав сӑмахӑн миҫе тӗрлӗ пӗлтерӗш пулма пултарать, унта вунна та пулма пултарать калӑпӑр. Ҫав пӗлтерӗшсемпе хӑш-хӑш писатель калӑпӑр усӑ курнӑ. Пӗтӗмпех ҫак словарьте пӗлме пулать. Эппин, шкул ачине те, шкулта вӗрентекене те, пурне те, тӗпчевсене те, пурне те кирлӗ ҫак словарь. Ну, тӗрӗссипе каласассӑн, ҫак словаре кӑларассипе, тен, кӑштах эпир ытти хамӑр кӳршӗллӗ халӑхсенчен кӑштах каярах та юлтӑмӑр пулӗ тетпӗр. Анчах та пирӗн палӑртса хӑварас килет ятарласах, пирӗн лексикографи шкулӗ ҫав тери пуян. Мӗншӗн словарь енӗпе пирӗн чӗлхеҫӗсем питӗ маттур ӗҫлесе пыраҫ тесе калас килет. Хӑй вӑхӑтӗнчех пирӗн чӑвашсен этимологи словарӗ чи малтан тӗрӗк чӗлхисенчен пӗрремӗшӗ пичетленнӗ. Унсӑр пуҫне Василий Георгиевич Егоров ытти словарьсене те вӑл хатӗрленӗ. Унтан пирӗн словарьпе ӗҫлекенсем татах та пулнӑ. Вӗсен йышӗнче Михаил Романович Федотов чӗлхеҫӗ те. Халь тата ӗнтӗ эпир пурнӑҫ ыйтнине шута илсе ҫав тери кирлӗ. Вот иртнӗ ҫул пӗлтерӗшлӗ словарь хатӗрлерӗмӗр. Вӑл вырӑсла-чӑвашла словарь. Ӑна Михаил Иванович Скворцов, пирӗн паллӑ чӗлхеҫӗ, пултаруллӑ лексикограф хатӗрлерӗ. Икӗ томпа тухрӗ. Каллех ку ӗнтӗ пирӗн кӗнеке издательствипе пӗрле тӑрӑшса вот сӑмах май ӗнтӗ чӑннипех пире ҫавӑн пек вӗсем те пулӑшса пыраҫҫӗ. Пӗрле тунӑ ӗҫ, ҫавӑнпа вӗсене тав сӑмахӗ калас килет. Чӑнах та кунта вӗсен тӳпи те пысӑк. Словарь ҫырнисӗр пуҫне тата мӗнле пысӑк ӗҫсем туса ирттертӗр? Ну, институт ӗҫӗ пирки калас пулсассӑн, кунта каламалли питӗ нумай, тӗрӗссипе каласассӑн. Ну, ҫак юлашки ҫулсенче. Чӑнах та ку енӗпе пирӗн институт, пайсем, пайра ӗҫлекен сотрудниксем ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем туса пыраҫҫӗ. Эсир пӗлетӗр ӗнтӗ, пирӗн археологсем, историксем, этнологсем, социологсем, чӗлхеҫӗсем, искусствоведсем, литературӑпа фольклористика тӗпчевҫисем, вӗсем ҫулленех тӗрлӗ енлӗ тӗпчевсем, кӗнекесем, монографисем кӑларса пыраҫҫӗ. Ҫулленех пирӗн институтра икӗ е виҫӗ теҫетке тӗрлӗ йышши, тӗрлӗ ятлӑ кӗнекесем тухса пыраҫҫӗ. Ну, юлашки вӑхӑтра пичетленисенчен, пӗлтерӗшлисенчен ман каллех кӗнеке издательстве пӗрле кӑларнӑ. Ҫак ӗҫе асӑнас килет. Вӑл Чӑваш Республикин археологи карти тетпӗр, археологическая карта Чувашской Республики. Хальлӗхе ку ӗҫӗн пысӑк ӗҫӗн пӗрремӗш томӗ кӑна-ха. Сутлӑхра пур-ши вӑл ҫак кӗнеке хальлӗхе? Паллах пур. Кунта ӗнтӗ пӗтӗмпех Чӑваш Республикинчи паллӑ вырӑнсен ҫӑлкуҫне кӑтартнӑ. Ӑҫта, мӗнле археологи енӗпе пирӗн паллӑ вырӑнсем пур, пулнӑ тата упранаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та каллех ҫак ӗҫ вӑл тӗрӗссипе каласассӑн чылай ҫул туса пынӑ ӗҫ. Хӑй вӑхӑтӗнчех ӑна ҫак ӗҫе Василий Филиппович Каховский кӑларма палӑртнӑ. Анчах та вот эпир, пирӗн археологсем халь ҫине тӑнипех, каллех ҫак ӗҫе те эпир пурнӑҫларӑмӑр. Кӑҫал ҫак пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫӗн иккӗмӗш томӗ тухмалла. Леонид Порфирьевич, тавтапуҫ пирӗн ыйтусене уҫӑмлатса панӑшӑн. Хисеплӗ куракансем, пирӗн патӑрта паян хӑнара Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн ӑслӑлӑх ҫыруҫи Леонид Порфирьевич Петров пулчӗ. Тавах сире ӗнтӗ малашне халь словарьсем пирки нумай калаҫрӑмӑр пулсассӑн хамӑр енчен институтран сире ҫак икӗ тома парнелетӗп. Вӑл сире яланах кулленхи ӗҫре яланах пулӑшса пытӑр, яланах йӗркеллӗ ӗҫлесе пымалла пултӑрччӗ сирӗн. Леонид Порфирьевич, тавтапуҫ. Ҫак пек пысӑк парне панӑшӑн мана, парнеленӗшӗн. Хисеплӗ куракансем, эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер юлӑр.